La vie est capricieuse, elle aime me mettre des flashballs dans la tête, sans se soucier de mon bien-être, se soucie pas de mon bien-être. Et oui, la vie n'est pas paillette. Quand j'étais petit, je voulais être grand. Maintenant que je suis grand, je trouve ça décevant. Que le temps, mais autant se met. Il court plus vite qu'un daron parti chercher le lait. De toute façon, tout était mieux avant. Que quelqu'un me construise une machine à remonter le temps. Ramenez-moi dans le passé. C'est pas une vie d'attendre quand la mort va passer. Va passer. Ramenez-moi dans le passé. C'est pas une vie d'attendre quand la mort va passer. Va passer. La vie ne m'aime pas et je me demande pourquoi. La vie ne m'aime pas et je me demande pourquoi. La vie ne m'aime pas. La vie est capricieuse, elle veut pas me voir heureux très longtemps, sinon ça lui bouillerait les veines de me voir si content. Elle veut pas me voir content, c'est ironique, la vie me tue et si c'est pas le cas, elle bouscule. Si elle n'est pas contente, elle me torture. Je suis pas son préféré, je l'ai toujours su. Qu'elle avait des chouchous à qui elle facilite les choses, chouchous à qui elle sait tout, mais moi j'ai même pas le droit à une pause. Overdose de dépression, je fais un surplus de dépression, trop de pression. M'empêcher de tomber, j'ai arrêté de faire attention. Overdose de dépression, je fais un surplus de dépression, trop de pression. M'empêcher de tomber, j'ai arrêté de faire attention. Et je me demande pourquoi. Pourquoi la vie ne m'aime pas? Et je me demande pourquoi. Pourquoi la vie ne m'aime pas? Et je me demande pourquoi. Pourquoi la vie ne m'aime pas? Et je me demande pourquoi. Je suis naufragé, ma tristesse va me noyer, ça fait longtemps que je sais plus où je vais. Tribord bâbord, le bateau va finir submergé dans cette tristesse qui fait que me ronger. Plusieurs fois j'ai essayé d'attraper la bouée, mais la vie me l'a toujours retiré. Mes SOS elle l'a ignoré, mes SOS elle l'a ignoré. Faut pas espérer une remontada, la vie m'empêchera. C'est bon, j'ai compris, tu as gagné, j'arrête d'avoir espoir. De ma perspective, la vie est une rageuse comme une ex. Et si c'était possible, elle me ferait livrer plein de malheurs via FedEx. Ça y est, moi j'ai plus de force, tous ces combats sont à perte. J'attendrai la faucheuse par terre. Ça y est, j'arrête de lutter, tous ces combats sont à perte. Il n'y a plus rien que je puisse faire. SOS, ça sert à rien d'appeler. SOS, plus bas on ne peut pas tomber. SOS, ça sert à rien d'appeler. SOS, plus bas on ne peut pas tomber. Est-ce que quelqu'un m'écoute vraiment quand je parle? Est-ce que quelqu'un m'écoute vraiment quand je parle?
Moi je veux pas que tu me racontes ta vie. Tais-toi et écoute ce que j'ai à dire. Mais bon c'est trop tard, je ne peux pas tomber plus bas. Quoique la connaissant, elle prépare d'autres malheurs que je suis pas prêt de voir. Pourquoi me confier si tu n'as pas les solutions? Je perds du temps et c'est du temps que tu pourras pas me redonner. Non, non, non. Est-ce que quelqu'un m'écoute vraiment quand je parle? Est-ce que quelqu'un m'écoute vraiment quand je parle? Moi je veux pas que tu me racontes ta vie. Tais-toi et écoute ce que j'ai à dire. Pourquoi je réponds pas? Tu te demandes pourquoi je réponds pas. Même le mur m'écoute bien plus que toi. Même la vie qui me parle m'écoute plus que toi. Luna, ma Luna, comment te remercier de m'avoir sauvé? Luna, ma Luna, au fond, je ne suis pas si mauvais. La nuit, s'il te plaît, aide-moi à plus faire de cauchemars. S'il te plaît, ne me vois pas comme un faux sage. Je m'en veux d'avoir oublié que tu es ma confidente depuis que je suis môme. Je m'en veux beaucoup Luna, d'avoir oublié que tu es l'oreille la plus attentive que je puisse avoir. Yeah. Tous les soirs, en tête à tête, y'avait que toi qui écoutais tous mes problèmes. Je me fais harceler par la vie qui ne cesse de me mettre des bâtons dans les roues. Je la vois avec un grand sourire me faire des doigts d'honneur, bien fier de son coup. Elle veut pas me voir briller, de toute façon avoir du répit c'est trop demandé. Je peux même pas me relever, de toute façon elle m'a déjà bien piétiné. Je t'ai ghosté comme tous les autres. Je t'ai ghosté comme tous les autres. Je t'ai ghosté comme tous les autres. Mais tu n'es pas comme tous les autres. Je t'ai ghosté comme tous les autres. Je t'ai ghosté comme tous les autres. Je t'ai ghosté comme tous les autres. Tu m'écoutes contrairement aux autres. Je m'en veux d'avoir oublié que tu es ma confidente depuis que je suis môme. Je m'en veux beaucoup Luna, d'avoir oublié que tu es l'oreille la plus attentive que je puisse avoir. Yeah. Tous les soirs, en tête à tête, y'avait que toi.